sa saan tayon nga mauray when mo amok nga saan tayon nga mapasubli kakabsat kadijay dati nga kas iti kasasaad tay nga panagtitipon tayo nga makapantayo ijay kapilya nga nawaya tayo kakabsat makapagtitipon tayo amin nga kakabsat kin makapantayo amin kadagijay ti Bible study tayo makasurot tayo kadagijay gawain tayo kakabsat amok kakabsat nga narigat nga may subli dayto yen kakabsat tati kinapudno na kakabsat dati mapaspasamak iti nga lubungan ket nailanad wenno padto kakabsat dito Biblia kakabsat nga dumtengen kakabsat dijay saan lang nga krisis iti physical no diket di kang runaan na kakabsat iti krisis iti panangan kasapulan iti kararwa tayo iso nga kayat ko nga ipalagip manin kanya tayo kakabsat nga sapay kuma nga dagijay namamuan tayo nga sao iti apo kastamoten dagitoy agdama kakabsat nga mangmangeg tayo ti ikagkagumaan tayo kumakakabsat ket awan iti sabaling nga panghugotan tayo iti pigsa tayo no saan nga dagitoy kakabsat may dandanon kanya tayo nga mensahe iti apo adda kakabsat limitado na dagiti anyaman kakabsat nga adda kanya tayo ngem iti sao kakabsat iti apo daytoy laeng iti makadaer daytoy laeng kakabsat iti makabalin nga mangkontinuar daytoy na espirituan kakabsat nga panagbiag tayo mapantayon kakabsat iti mensahe nga inted iti apo iti tunggal may sa kakabsat kanya tayo idi naglabas kakabsat nga mensahe tayo sino kakabsat kadagiti nakaimdeng kakabsat di naglabas nga mensahe tayo kakabsat ket daytoy kakabsat iti kayat ko nga ikonekta wenno silpuan may panggep kakabsat di mensahe tayo idi naminsan nga lawas nga daytoy kakabsat isu daytoy iti topic tayo itatangag sapa ti pannakabalin kuna toy kakabsat iti dara iti kordero iti Revelation chapter 7 ito'y kakabsat nga alain tayo, kakabsat, medyo topic tayo, Revelation chapter 7, verse 9, aging gana iti 14. Dito iti verse 9, iti Revelation chapter 7, dito kakabsat, iti sirmata, kakabsat ni John the Beloved. Dito kakabsat, iti impakita, kakabsat, iti Apo kanyana, impakita ni Apo Jesucristo kakabsat kanyana iti kaganapan kakabsat kadagijay kakabsat nagtulnog ken agtungpal kakabsat kadagijay yan sarita kakabsat ken pagayatan iti Apo. Then di verse 9 kalpasan dagitoy kimmita aket adtoy ti umariwekwek nga awan iti makabalin a makabilang anaggapuda kadagiti iso amin apagarian ken tribu ken ilili ken pagsasao nga agtaktakderda iti sangwanan ti trono ken iti sangwanan daydi kordero anagkawesda kadagiti pagan-anay nga puraw ket adda palpalma kadagiti imimada ket agpukpukkaw da iti dakkel a timek akun kunada ti panakaisalakan nagtaod iti Dios tayo nga agtutugaw iti trono ken iti kordero ket isu amin dagiti anghel addada nga sitatakder iti aglikmot daydi a trono ken dagiti lalakay ken dagiti upat a parswa a sibibiyag ket inruknoy da dagiti rupada agingga iti baba iti sangwanan daydi trono ket nagdaydayaw da iti Dios akun kunada amen bendisyon ken dayag ken sirib ken panagyaman ken dayaw ken bileg ken panakabalin ti maadda kuma iti Dios tayo iti agnanayon amen ket simbungbat daydi maysa kadagiti lalakay akun kunana kanya dagitoy a nakakawes kadagiti pagan-anay nga puraw si asino da ket sadino iti naggapwanda ket
kinunak ken kuana apok si kaamom ket iso kinuna na kanyak dagitoy isuda dagiti naggapo iti dakkel arigat ket binugwanda dagiti pagan-anayda ket pinapudaw ida iti dara iti kordero. So biyan nakakabsat kadijay paksa tayo wenno topic tayo ti pannakabalin iti dara iti kordero. Kakabsat anya dijay pannakabalin na. Kakabsat anya dijay maaramidan na. Dayto nga dara kakabsat iti kordero. Pati dara kakabsat ni Apo Jesus. Kakabsat no saan tayo kakabsat nga magunudan DJ pan nakabalin kakabsat iti dara ni Kristo wenno dara iti kordero. No saan tayo nga magunudan wenno saan nga agepekto, saan nga agmanifest iti biag tayo kakabsat daytoy iti mabalin nga maaramid ken mapasamak. Adda tayo iti babaen iti kaawan iti salaknib wenno proteksyon kakabsat iti Dios. DJ iti mabalin na kakabsat nga pagdaksan. Kakabsat no awan DJ proteksyon. Awan DJ bilag. Awan DJ panakabalin. Kakabsat iti dara iti Apo. Ket daytoy ibagbagan nato kakabsat nga dara iti Apo, isu kakabsat dagijay na utkot ken nasakit. Isu dagijay rigat. Na daytoy kakabsat dijay mang pasanto, mang palinteg kakabsat kanya tayo. Dagitoy kakabsat. Daytoy iti pannakabalin na dijay iti bilag na kakabsat. Dijay iti epekto na dito biag tayo nga kasmaysa kakabsat nga namati ken sumursurot ken Kristo. Ay ket no awan kakabsat dijay epekto na ken awan bilig na kakabsat baka awan kakabsat kanya tayo iti dara kakabsat iti kordero. Ket no awan kakabsat kanya tayo iti dara ni Kristo, awan kanya tayo kakabsat iti dara iti kordero, dijay kun nakatay adda tayo kakabsat iti babaen dijay kaawan iti protektar iti Apo nga kasmaysa kakabsat nga namati ken kuana. Kasano nga magunudan dijay bilag wenno pan nakabalin kakabsat iti dara iti Apo. Kasano kakabsat nga maadda kanya tayo? Kasano nga da epekto na kakabsat? Anya kadi kakabsat iti makagapo apay nga maawan iti proteksyon iti Dios iti maysa nga namati. Iti maysa kakabsat nga makagapo iti kangrunaan nga makagapo kakabsat iti panaglabsing tayo. Basta brinek tayo kakabsat dijay covenant wenno tulag kakabsat iti Dios ken iti tao. Basta linabsing mo dijay kakabsat sinukir tayo. Ijay kakabsat nga dijay proteksyon kakabsat wenno epekto kakabsat iti tulong iti Apo kanya tayo. Kakabsat ijayen nga maikat kanya tayo. Kas kakabsat kadagiti nagkauna nga pinulutan iti Dios nakadado digiti propeta. Kakabsat nakadado digiti ari nga pinulutan kakabsat iti Apo. Ngimidi oras kakabsat nga linabsingda kakabsat digiti bilin annuroten linteg iti Dios kakabsat. Ijayen kakabsat nga dijay panangaywan ken protektar iti Apo kanyada. Kakabsat ijayen kakabsat nga saandan nga nagunudan. Saandan nga na-experience, saandan kakabsat nga naramanan iti tulong, inikaten iti proteksyon kin aywan iti Dios kadagitoy kakabsat. Malaksid kakabsat no agbabawi da nga dijay pudno nga panagbabawi nga kas kakabsat ken ni David. Wen pudno kakabsat nga ammo na nga basol dijay inaramid na ngim babae dijay na ipapusuan nga talaga nga panagsubli na iti Apo napudno nga panagbabawi na nga uray pay pakatayak kunana kurang pa dito biag ko kunana nga pangsukat ko dijay inaramid ko ammo yo kabsat dijay iti nakita iti Dios ka dijay puso na dijay kakabsat iti nakita iti Apo ka dijay kapanunutan kakabsat ni Ari David ijay kakabsat nga napakawan isuna ket ijay nga naisubli ken nagunudan namanin kakabsat iti salaknib ken proteksyon kakabsat iti Apo kanyana. Mabalin kakabsat nga kasjay tayo. Kasano nga magunudan kakabsat dijay pudno kunana kakabsat nga panagsubli. Dijay kakabsat iti number 1. Dijay iti kangrunaan. Dijay nagsubli tay nga pudno. Anya dijay kakabsat nagsubli tay kakabsat nga pudno kakabsat iti Apo.
Di pa nagsubli kakabsat nga pudno nga ibaga na to, saan lang nga di kaya tayo nga ibaga? Saan lang nga di kaya tayo kakabsat nga ibaga, iti bibig tayo. Nga nakasubli tayo iti apo haan. Hanga di iti katunayan Haampay ka di iti natalgad kakabsat nga nakasubli tayo iti apo Haampay kakabsat nga di iti garanti. Uno, garantisado kakabsat nga ibaga tayo, nakabalik na tayo sa Panginoon. No di kat di, kakabsat iti mang panik ni kakabsat nga nakatalaga nga nakasubli tayo iti apo, kakabsat hantay nga panawanan di inaladan iti Dios. Adda tayo kakabsat, iti ima iti Dios kakabsat, santay nga pimanaw. Ken iti pakakitaan kakabsat nga nakasubli tayo iti apo, talaga kakabsat protektado. Kakabsat, adda di kinatal na, kakabsat kanya tayo, adda di kakabsat, pigsa nga kontinuar iti pigsa iti kararwat, adda kanya tayo, adda di kakabsat, anok tayo, adda di regta tayo, tapay kakabsat, wunta adda tayo, pudno nga nakasubli tayo ti apo. Kakabsat. Di pudno nga nakasubli ko na kakabsat, hantay nga sinubliana, di dati nga pinanawan tayo. Di ti ibaga na kakabsat nga nakasubli. Nga saan lang ibaga tayo nga adda tayo ti apo, bumalik na ako sa Panginoon haan. No di kat di iti pudno nga nagsubli kakabsat kas kadijay kakabsat Lucas chapter 15 verse 16 sa dijay. No di agtamali di prodigal son. Dijay iti pudno nga nagsubli talaga nga dinisisyonan na kunana dijay kuna nga agsubli nakto iti ama. Ket pudno kakabsat. Nga naawat na uli. Dijay kakabsat proteksyon iti apo kinaawat uli. Isuna yung sidong iti apo. Ket iti pudno nga panagsubli kakabsat dijay pudno nga panagbabawi. Pudno nga panangamin na nga talaga nga nagbason. Kunana nga ron iti nagsubli ka. Kunana hanak nga may karin nga may bilang nga anak mo. Kunana jay uren. Kunana jay agbalin naklatan nga adipon. Agbalin naklan nga katulong mo. Basta laang makasubli na tayo ti poder mo. Diyay iti pudno nga nagbabawi kakabsat. Yan. Isu nga daytoy kakabsat nga no kasanutay nga magunudan. Diyay bileg kunana kin pan nakabalin iti dara iti apo, dahil panagsubli nga pudno, ken panagbabawi nga pudno. Kamsat. Kit iti pudno nga panagsubli, ken pudno nga panagbabawi, isudi jayin ibagbaga na ti Acts chapter 3 verse 19. Nga nagsubli kayo, kuna na jay, ket agbabawi kayo, kuna na jay, ket makasagrap kayo to, malakam yun to, kuna na jay. Iti bang art ket mapunas kadagiti isu amin nga basulyo. Kakabsat, mapunas, nabugwan ka, nadalusan ka. Kadagiti isu amin nga nagkurangan tayo, may kari tayo nga maluputan iti lupot nga puraw, nga kas kadati na ibakat tayo. Na kunana jay, dagitoy kunana nga nakalupot iti puraw, nabugwan da, nadalusan da, kunana jay, inugasan ida, babaen iti dara iti kordero. Isu nga iti makadalos ken makabungko kakabsat, iti kinunog nga kinatao tayo, may salang kakabsat. DJ kakabsat na bilag kin man nakabalin kakabsat iti dara iti kordero kakabsat. Tatan anya dagijay bunga nang kapagdaksan iti kaawan iti proteksyon iti apo iti biag iti maysa nga namati. Anya dijay pagdaksan na ditoy kakabsat iti kaawan iti proteksyon iti Dios iti maysa nga namati. Tuo muna isu daytoy nawaya dagiti dakes nga espiritu wenno nawaya ni Satanas nga agdadael wenno agperdi kakabsat. Nakawaywaya. Yan. No apay ko nakakabsat nga nawaya, awan kakabsat di alad Awan di secured kakabsat iti apo nga da kanya tayo. Ti kinapudno na kakabsat kanya tayo sigon iti salm kakabsat. Salmo iti tunggal kakabsat tao, tunggal nga namati iti apo. Adda kuana, adda gwardyana. Kakabsat, adda kaduana. Nga isu kakabsat iti holy angels. Adda di kaya bodyguard tayo. Nga ipagpakadwa iti apo kanya tayo. Sigon iti kunana. Kitno awanin kakabsat iti gwardya. Awanin iti Holy Spirit nga adda kanya tayo. Si tayman iti mapan iti literal. Kakabsat. No makakita tayo iti animal.
as pangrigan. Nga adday iti away, nga awan mo ti uneg ti inaladan, anya ti panangipagarop tayo, adaking ko ka unawan. Awan, kasla ko man umapantay iti bakit. Makakita tayo ti alingo. Amo tayo nga awan ti aking kupa dyan. Nung dikat di, libre, iti mang tiliw, kadiyay kakabsat nga alingo ngamin, awan ti akin kukwa. Kastama kanya tayo. No awan tayo kakabsat iyan ti inaladan iti apo, na kakabsat na kawaywaya si Papalubos kakabsat ni Satanas, tapno perdyen na tayo, tapno dadaulan na tayo, ket nakadado iti paraan na. Nakadado iti wagas na kakabsat. Kit iti wagas na kakabsat nga mangdadael kin mangperde kanya tayo, kakabsat dagiti minsan saan tayo nga magmadlaw Dagiti saan mo nga mapupuutan. Dagiti saan dagiti nalinis nga saan tayo nga magmadlaw. Kakabsat. Kiti aramiden na kakabsat. Yan. Ti aramiden na tapno saan tayo nga madmadlaw, kakabsat, ti jay. Inot nga panagaramid. Kakabsat, iti may salungasin kanya na pudnuman nga mabasit data, ngayon, into no maurnong data, nga panaglablabsing tayo iti sao, iti apo, anya ti papanandang nga saan nga dumakkel, ni makita tayo tulatan ni apay nga kimapoy tayo mo tayo. Adda digat ikasjay kakabsat Minsan ko na tayo, basit laeng data, mabaling akong ko na tayo minsan. Apay, dakas ka din, maminsan laeng, nga aramidag. Minsan, adda digat ikasjay nga katuwiran tayo Wino prinsipyo tayo, kakabsat Ngayon amuyo, digijay nakagalgalis, kin nakalilinis, nga aramidin kakabsat, iti diablo kanya tayo. Tapno kasta kakabsat, ket dadaulan kin perjen na tayo. Kakabsat, tadijay nga ron kakabsat. Nakita na ngamin, nga talaga nga awaanin na proteksyon. Ngamin, kakabsat, no, agi pakita, di kita dadakkel nga ba, nagkakabsat, akit maripar tayo, isang nga aramidin na, di kita nakagalgalis, saan nga mapupuutan nga aramidin na kakabsat kanya tayo, di kita babasit nga ugali, kasla okay lang. Haan ka di? Di kita babalik, kasla naka-okay lang kanya tayo. Ngim amuyo, no hantay kakabsat nga mapuutan, kin saan tayo nga mapansin, kang runaan na kakabsat, no kurang iti panagbasbasa tayo, amuyo ti panang ipagpagarot tayo, kasla okay lang. Amen? Kasla gusto. Kakabsat. Ngayon, uray siya. Minsan, agpanpanunot na amuyo. Kakabsat. Tunggal may sa kanya tayo. Tunggal may sa nga namati. At daaming kasta kakabsat nga digitay area nga pagkapsutan tayo. Ngayon, para kanya, digay iti idaw-dawat ko. Agpaiso nga basit laeng. Ngayon, amuyo kakabsat no basit laeng. Mabaling nga pangabutan iti diablo ka data. Kiti dia pangabutan iti diablo kakabsat ita, kiti dia pakaaramid tayo nga makaaramid, awan duma nakakabsat nga inot kakabsat nga umadayo tayo, yen di man nakabalin iti dara ni Kristo. Kit uray ton kakabsat ayat iti apo, kakabsat nga iti karabid na tayo, i-restore na tayo, kakabsat iti apo, ngimno adayo unay nga distansyan kakabsat, awanin marigatan tayo. Iti Diyos saan nga narigat kanya nakakabsat, di panangawid na, panangpasupli na kanya tayo, nang amuyo kakabsat iti marigatan si tayon. Magrigat ka din iti bumangon. Nung naitiklog. Nung naglamis iti may nga tao, nagrigat ka din agpapudot. Agri tayo? Nagrigat. Kakabsat. Iti panaglamis kakabsat, iti panangribam, iti na espirituan, iti may sangal daw, hamo kaya nga bangunan, iti makabulan. Dahil nga narbang nga na espirituan tayo. Nagrigat nga pasublin. Yan. Nagrigat ang tarimaan. Sa iti bagada nga nalaka iti bangon, ngim into mapan iti panagrepair, kabsat iti na espirituan, di iti karirigatan na. Kakabsat. At biblical data, habang nga agbangbangon ka iti kararwam, habang nga agbangbangon ka iti na espirituan, kabsat nga pigsa idyemot nga lalo mo umatake kakabsat iti kalaban. Ada istorya na kakabsat data, yung ti Old Testament, yung ni Nehemias, iti bangunan na kakabsat iti Jerusalem, nagkaputa iti Babylonia, iti bangunan na kakabsat iti Jerusalem, habang nga bangunan da kakabsat nakadado iti mga tipa nga kalaban da, tapno handa nga babangon, ket kasjay mo laing kakabsat, iti na espirituan nga dagandangan data. Kakabsat, habang agpapapigsa ka, ijay nga kapigsa nga ado nga umatake, mabalin ti asawa, mabalin ti anak mo, mabalin ti kabsat mo, nakadadong kawagas. Kakabsat, mabalin nga iti lasag mo, yan. Di kaya iti mabalin kakabsat nga manglap ko, di kaya panagbangon,
panang i-restore tayo kakabsat no kimapoy iti kararuwa tayo. Isu deja iti pagdaksan na. Isu nga dito yung kakabsat iti mabalin no piggad na kuna nga awan tayo hindi proteksyon iti apo ta nakawaywaya. Kakabsat nga mangdadaol iti apo kanya tayo. Ket kastoy pay kakabsat iti nalinis na aramiden na kanya tayo nga saan tayo nga madmadlaw. Nawaya kuna na nga kaya na nga kontrolen kakabsat iti rik na tayo. Taapay nga kuna. Awan tayo nga rod, hindi ima iti Diyos. Yan. Awan tayo tulong. Awan tayo badang. Awan tayo panakabalin, kin bilag iti Diyos, kakabsat. Bilag ni Kristo, iti biyag tayo. Isu nga, kaya na nga kontrolen. Kaya na mo't nga paalsaan. Yan. Nawaya, isu na. Kakabsat. Kit iti may sa kakabsat nga pang kontrol na, kakabsat na jerik na tayo, nawaya nga pang tengel na kakabsat na jerik na tayo, deje emosyon tayo, amoyo ti ikwana, kakabsat iti hantay nga mapupuutan, kinsaan tayo nga madmadlaw, ti iparik na kanya tayo, feeling strong tayo, naala? Well, iti pa nagrik na tayo, kat sila nakapigpig sa tayo kakabsat kit adda deje nga rik na, ngayon no amirisen tayo, kakabsat iti sao iti apo, baka natawan nga rik na dijay no apay kunak nga natawan nga rik na, nakalalaing tayo nga mangisuro, nalaing tayo nga mangipalawag, ngim into no may patas kanya, tayo may suro tayo, kakabsat, anya epekto na kanya tayo. Dijay iti baga. Nga nagalis, kinalinis, nga araramiden iti diablo kakabsat kanya tayo, nga pangalalilaw na kanya tayo. Kaslay pagpagarop tayo nakapigpig sa tayo, kung takad iti kasta ng Kristiyano, aan ka di? Nakadado iti kasta ng Kristiyano, nga ako namla, kakabsat la. Kaslasaan nga sumanutin, kapupudutan, iti kapupudutan. Ngayon, idimtang kanya na iti panaglamiis, mas nalamiis pa yung deja ice. Amon nga mabangon, kakabsat. Nagrigatin nga pasublian. Deja iti pagdaksan na di awan jay, kakabsat, proteksyon, awan tayo niya hindi makakabsat iti ako. Nakadado, kakabsat, amok kakaya yung asilpuan, amok kakaya yung nayunan, di gayay kakabsat, wagas, kin paraan, iti diablo, tapno dadaulan na tayo, nga kas may saa, nga napudno, nga sumurot ken Kristo. Di gayay napudno, iti dadaulan na. Di gayay talaga nga mangikarkarigatan, iti dadaulan na. Kakabsat, kanrunaan na kakabsat tata, amoy ti mas maapektuan, kitaan yung kakabsat dagiti Kristyan. Ngayon, uray, apektado tayo, kakabsat, kas may sa nga napudno, nga sumursurot kakabsat ken Kristo, babaen di bilag iti dara na kitam ket itakder tayo. Yan. Agaramid iti pamamaraan. Yan. Agaramid iti pamuspusan. Tapno sa Allah nga da kami iti mataraunan. Uray di iti kakabsat tayo kadagiti adda ti balbalay da. Kakabsat mataraunan da sa pasap tayo. Kakabsat kas may sa kami nga napudno. Kakabsat ngem daytoy kakabsat iti punteriya kin target met iti kalaban kakabsat tapno dadaulan na tayo. Ngam mabalin nga madadaol tayo no awan dahil proteksyon kakabsat iti dara ni Kristo iti biyag tayo. Siguro naawat tayo. Siguro naala tayo kakabsat, naawatan tayo. Anya pa kakabsat, nawayang nga manggulong kanya tayo. Nawaya. Yan. Kadawyan na nga ron, kakabsat nga oray si may sayaatan, kalilinakan. Kakabsat iti biyag tayo minsan at dagolpe nga gulo. Ngayon, gulo iti anak, gulo iti pamilya, gulo iti agasawa, gulo iti agkaruba. Gulo iti di ba gulo iti kwa? Yan, iti agkakaruba. Minsan dagita. Sa kasta kakabsat iti nakawaywaya nga aramid din na. Taapay nga maaramid ken mapasamak. Ti makagapo nga minen awanen di proteksyon. Awanen di aywan. Awan tayo niyan ti ima iti Diyos nga mangisuro no anya ti aramiden tayo. Awan di jayin ka guidance kakabsat ti Espiritu Santo nga umawag tayo iti Apo. Minsan sa bali awagan tayo tao ti paykid di. Hangka di. Nga minsan nga imbes iti Apo ti umuna nga pagdawatan tayo konforme di pagtaray-tarayan tayo. Konforme ti pangibagabagaan tayo. Madamdama iti nangibagaan tayo di makalaman nga tao tatan iti suggest da kanya tayo. Kakabsat iti bingay dagi tulong kanya tayo ay no siya agad bumalis na nabibya. Anya tinapanan na, anya tinagangayan na. Saan nga dimmakkel? Saan nga bimasit no di ka didimmakkel? Deja basit nga poor, nagbaling nga dakkel nga poor,
Iso nga oray sibugan nga sibugan na narigatid. Kabsat, tapay. Yan. Tadijay. Kabsat. Nakawaywayang amin nga iso nga manggulong. Napadas ko dayta kakabsat. Yan. Napadas ko kabsat. Nga ginulo na kami. Iti panakabalin kakabsat. Iti kabuso. Aglalo no ti gulo. Kakabsat. Kit unag ti pamilya. Anak mo ngay ayatem. Pamilya ngay ayatem. Nagrigat git din tanapadas ko dayta. Kit tinagdakalan kakabsat nga pagyamanan. Babaen iti daran ni Kristo. Kakabsat. Ijay nga napagbaligyan ni gaya nga gulgulo. Yan. Gulo iti personal, gulo iti individual, kakabsat, kin gulo pay iti church. Dagita, mabalin kakabsat. Nga niya digita kakabsat, natural agi pastor kakabsat ni Satanas, dagiti sinan kabsat nga ibaganan jay. Nga talaga nga iti panggap da kakabsat kasaan nga ni Kristo, no di ket di sabali nga banag iti motibo da, talaga ang manggulo dagita. Ngayon talaga kakabsat nga adda data, ngayon hang magulo, kakabsat, di adda iti dara ni Kristo, iti maysa nga namati. Amen? Yeah. Kabsat. Manggulo iti panunot, di pa nakariribok, kakabsat. Yeah. Di kaya naglabsing iti apo talaga awanin di jay linak, awanin di jay kinatal na iti kapanunutan, kit minsan kakabsat, no iti magulo iti panunot tayo, ure kasano banog mo hanggang nga makaturong. Oy, hanggang nga makaturong, tanapadas ko data. Yan, nugulo iti panunot tayo, oray si may sayaatan ko mga talaga nga mayat iti riknam, nakununag di talaga nga mayat ko mga maturugin nga magulo di panunot mo. Yan, hanggang nga makaturong, tapay, gulo iti panunot. Kakabsat, kit nugulo iti panunot mo kakabsat. Yan, nakabutbutan. Yan, kakabsat. Nakamamakin nakabutbutan. Nung magulo iti panunot mo, kakabsat, at dayayin na yung butbutang, at dayan na yung dandanag mon, panagkipkipayo mon, panagkikiktot mon, saan kan nga makadesisyon kakabsat, di ayon nga kalooban iti apo, no di ka din iti maaramid mo, di dikta iti kabusor, no kasanom kakabsat nga patayin iti bagim. Amuyo, kada ito agdama kakabsat nga sitwasyon, ti kaaduan nga natay kindudo mga natay saan mo nga dati pandemic hanga di jay COVID minsan nakatayan da no man pay di jay kakabsat iti mitya, kakabsat nga naawanan da tinamnama. Di kay dudo mga kakabsat nga natay kat naawanan da tinamnama Yan. Nakabsat, naawanan da iti namnama. Nagulo iti kapanunutan da. Yan. Nga naamuan da lang nga nagpositive da iti Pangasinan, Region 3. Yan, iti Pangasinan na amuan na lang, nagpa-swab test, han nga expectarin. Kakabsat nga, nagpositive, pinaltugan na iti bagina. Kastamon iduduma nga napasama kakabsat ito San Jose, natay itinanang na. Kakabsat, puno natay di jay mother da. Yan, otro kakabsat, 50-50 manin, di jay father da. Naawanan tinamnama di jay anak, anyi ti kinuha na. Kakabsat, han nga nauray, di jay COVID nga isuti ng patay kanya na. Nung di kat di, kakabsat, yan, gapo ka di jay kakabsat, gulo iti kapanunutan na, awan ti kinatal na kanyanan, binutbutin kakabsat ni Satanas isuna, nga tinaramid na, nagtapwak, yung ti building kakabsat nga nakay-confinan na. Kas jay, nakadado nga istorya, nakadado nga paspasama kakabsat, oray pa'y kakabsat, di ka jay babasa. Yan, minsan di ka jay ubing kakabsat nga marigatan na kada jay module, kada jay module, kamumodule. Yan, kakabsat, yan, idi matorta, idi panunod-dan. Hangka din, makangkangag tayo kakabsat, kada giti balbalita, nanyitikin mo din yung ubing, ada nagbagkal. Ada nagbigting. So nga para kanya, kakabsat, yan. No dagita, kakabsat iti wagas kin aramati ni Satanas, kakabsat nga kaslamang stress, nya mang stress kakabsat dati kapanunutan tayo, nya mang pailot, mang pagulo, kakabsat ay kat na imbag kakabsat nga iti module tayo sa iti apo. Amen. Yan, so iti umuna nga sukimatin tayo kakabsat dati sitwasyon iti kararuwa tayo nga dapat dati iti agredwar. Yan, diya iti dapat nga maagasan. Diya iti dapat kakabsat nga makadanon iti pagarian iti apo, tauray no magunod mo iti kakakatuan ka pesto, no hamagtala dati COVID. Ay, logilat ta. Logilat ta. Kakabsat, iti kadadakkelan kakabsat nga gunguna.
Di mapag-grade war tayo, mapagturupos tayo, iti kararwa tayo kakabsat, gapu iti sao ti Diyos, babaen. Di dara ni Kristo nga makontinuar, nga maadda kanya tayo. O di dyan, kakabsat, anya pa'y, basit lang dito eh. Kakabsat, basit lang dito yung kakabsat nga ingkabil ko, numan pa'y nakadado kung makakabsat dito, di kaawan iti proteksyon. Kakabsat, nawaya ko na nadto'y kakabsat, ni Satanas kunana nga mangited iti sakit iti physical. Nakawaywaya. Yan. Tauray kakabsat iti sakit ni Job ni Satanas tinangited eh. Amen. Numan pay kakabsat pahintulot iti Apo. Kakabsat ngem kitain nyo pa iti naaramid kanya na grabe. Grabe kakabsat. Ngem control pa iti Apo. De lalon ton kakabsat. No awan ti ka kontrol iti Dios. Amen. Lalon to no awan iti kondisyon iti Dios. Halang sakit. Kakabsat talaga nga sakit nga talaga patayin na tayo. Dijay iti nakamamak. Dijay iti nakabut-butin kakabsat nga nakawaywaya nga mangsagid kanya tayo. Ket amuyo kakabsat daytoy nga agdama. Kakabsat amok nga daytoy kakabsat kit instrument kakabsat iti Satanas daytoy tapno ag patay, agdadael. Kakabsat kit nakadado iti na tayo, nagdaman na tayo brother Danny. Damanin. Uy, empleyado dito ang munisipyo. May samang nga natayin. Hala nga data, kakabsat, duwa gayam. Yan, ito'y pa. Kasi dito. Son 5 siguro data, uno son 3. Iti samse. Dagita, iti nagsasaro manin kakabsat nga natayin. Kat data kakabsat, kat nakawaywaya. Kakabsat, awan iti kalapod-lapod nga agdadael kin agpatay kakabsat ni Satanas. Kin saan lang nga dayta iti dadaulan na kanya tayo. Kakabsat, Kristiyano tayo man, uno hampay nga dinteng di panangala iti Apo iti biag tayo. Kaya na nga patayin di relasyon tayo iti Apo. Anya iti paraan na. Kakabsat, kadagiti kakabsat paraan na nga saan nga madmadlaw kang runaan ano paghimasan iti lasag ay hang nga madlaw day na. No paggustuhan launay, kin pagrawaan launay kakabsat iti derep iti lasag. Kakabsat ay kat narigat nga madlaw day ta ngamin, kakabsat iti mariknam yung di bagim sarap may. O imas may. O, kasano nga mariknam ti epekto na. Apa ngayon tuloy-tuloy daadan kin Eva iti nagaramid, iti nagsalungasing, iti sangwanan iti Apo, wen kakabsat, tadi ibaga iti Apo nga pan nakatay, haan nga natay iti physical, ngem tinatay kanya da, deja relasyon da iti Apo. Deja iti nakamamak. So nga agtin nagnukwa, kakabsat yun di 1 Timothy chapter 5-6 ba yun? Nga ora agbibiyag kuna na dyan iti may nga tao iti ragragsak, kuna na dyan idinto nga si bibiyag, patay. Awan di relasyon mo iti Apo. So agtungpal kanya, nakakabsat dito na ibagak ngamin, awanin di bilag. Awanin di pan nakabalin, iti dara ni Kristo iti biyag. Iso nga agbibiyag ka man. Yan, adda amin king ka, magunod mo amin. Nga matari gagayam amin. Ngem, kakabsat, di gayam relasyon mo, iti Apo, awan gayam. Iso nga danger lata iti biyag mo. Itain nyo nga kabsat, dagit inatnata, iti kaadwan ti COVID, di kaya adda mabalinda. Yan. Di kiti nangnangan iti na sustansya, nangnangan iti na imas, di kiti kaya di ba pan ang padoktor, ngim kitain nyo isuda kakabsat iti umuna. Yan. Ang nga nabalinan, di kiti na urnong da. Ang nga nabalinan, dagiti sa nikwada, pampamatmat na, ipagparik na nalaing kakabsat, nga dagita nga tinutukan da, intunudong teng ni patay, awan ti maaramid da. Amen? Awan ti mabalinan na. Nakapoy, na pundasyon, kinsalakan iti kararwa, dagita nga banbanan. Sa taabay, na napasama kin na aramid kanya da, anyawat kapsat it kapersa-persada, kitanda magtanggapon ni Kristo iti biyag da. Amen? Yan. Para kanya da iti panangtanggap ken Kristo lugi. Yan. Para kanya da iti panagka-Kristiyano dakkel nga pukaw. Para kanya da iti pagka-Kristiyano mauyaw, maidadanes talaga may kakabsat. Yan. Kasya iti bagada eh. Kakabsat. Isu nga madida. Kakabsat di jay. Isu nga nawaya, kakabsat nga mangited iti sakit, kin sakit kakabsat iti kararwa. Iya ugali ken pan nakabalin launay. At dadigiti kababalin, kinuugali, nga talaga ka nakarigrigat nga ikaten. Yan. At dadigiti ugali, kakabsat nga nang imas para kanya tayo, at dadigiti kasjay eh. Kakabsat. At dadigiti kasjay. Kat digijay iti sa antay nga mapupuotan, kin madmadlaw, nga nayadap tayo,
Kabsat nga dapat nga DJ ka imbabawi tayo. Yan. Kasla tugot-tugot tayo. Mapantayo kakabsat. Yan, panawak DJ kakabsat nga kuana. Yan. Nawaya ko na nadtoy nga mang dadael uno mang disgrasya, mang patay iti physical ken spiritual. Kasla kaparehas na dati muna nga naibagat. Kakabsat, sakit iti physical, di naibak tatay, ken sakit iti kararwa, ngim daytoy kakabsat may kadwa nga naibagak, nawaya nga mang perdi kang runaan na, di kati aksidente. Amuyo di kita aksidente kakabsat, tarabaho ni Satanas dayta. Agdadael, kasjay iti maysa nga paraan na. Nga oras si may sayatan, nga patpataray ka, oray motor kuman, si may sayatan, golpe ka, niapang, natumba ka mulatan. Yan, wanuhaan. Yan, adating maray nga baboy, wano aso, nga nagpaspas ka, ne. Adati kasjay, wanuhaan ti, idikta ni Satanas king ka, nagmay agpataray, nakapaspaspas ka, kat palko, hang kapalaing nga kabsat nga, yan, palko lang nga rudin, saan ka pala nga agismlo, anya tinapanan na, yan. Idi na isalapay ka, yan ti, melina, o dati kasjay. Did you feeling mo na imas eh? Did you feeling mo? Apo nagganas kay din ti agpataray. Yan. Ore mo palkon la. Yan. Anya tinapanan na kakabsat. Naipakawiwit ka. Naisalapay ka yung temelina. Nabati pa'y tingipon mo yung temelina. Oh. Kit na kan ado itikas dyan. May sayatan kang patpataran. Minsan. Yan. Agtaray. Liklikam. Unuhaan. Nakangag kayo nga di istorya. Kabsat ka di mga patpataray na kapay nga na disgrasya ka. Amok pa'y basta dagolpe nga nagtaray nga babae nga nakapuraw. O dadikidikas dyan. Ijay North Expressway di Manila, di Pampanga. Di jay may isang lugar iti Pampanga nga highway. Cementerio di jay iti. When cementerio. Yung kaputan na sa lapon nga kapsat iti public work and highway. Inaramid da nga kalsada. Yan, iniskrap da, dinimulis na din nga sementeryo. Amuyo, aging ka nakadagitoy, kaadwa na madisgrasya. Yan, agnakin tarabaho, hanga Diyos, tarabaho ni Satanas, apay, awan di protection da, iti dara ni Kristo. Agrunaan na kamsat, no data driver. Yan, konduktor, agus usar kaday tangalugan, ket saan nga Kristyan, awan di dara ni Kristo kanyada. Natural, nawanya ni Satanas nga mang disgrasya kanyada. Ket saan lang nga idati madisgrasya, uray pa'y di gajayin nakasakay kanyada. O, di ba? Nakawaya-waya. Isu nga, kasmay sa kuma, nga adda digiti sa nikwana, kaslugan kuma, uno da digiti nagunod tayo, nga iti apo kanya tayo, ang di gaya iti pabless mo. Yan, matang nga kuma iti motor, ipabless mo yung motor, tapno ka nga madisgrasya. Ay, reckless mo, iti agus usar, awa mo ti dara ni Kristo kanyana. Di disgrasyaan. Ta isuna nga mga aramat ken manguskusar awan met kakabsat di nga pangyarihan iti dara ni Kristo iti biyag na. Tapos di motor ti ikam iti dara ni Kristo. Isu ti pamoy pabless. Ura di kita luglugan kagatangan tayo. Brado may kaman ya balata ang Thanksgiving apay nga bless man na tilugan tapno aday disgrasya agi pagisaksakayan mo iti panay mga mamartet. Pagisaksakayam mo kakabsat iti may kontra iti kayat iti apo oray pay iblesam sa ngalata nga danom ti isibugmut ta awan ti proteksyon iti apod ta kabsat tu umuna kit di nga madalusan mabendisyonan ita dayta aking kukwa dayta owner kabsat kadayta nga lugan wenno dagita driver wenno konduktor dagita iti mablesan kakabsat ket iti pang bless kadayta saan nga danom tawan ti imbaga na ditoy sa u iti apo nga danom no di ket iti bagbaga nga danom di na dalos nga danom nga isu ti sao ti Dios. O di iti protektado. Di iti secure kakabsat nga tao. So nga ti bagbagak itoy kakabsat di bunga na wenno pagdaksan di kaawan di proteksyon iti apo kanya tayo. Kakabsat. So anya pay kakabsat alis tu na tayo, kakabsat nga tenglen, yan. Di desisyon tayo nga pagustuhan tayo, paboran, iti kayat, iti derep, iti lasag. Di iti kuana. Di awan iti, yan, pigpigsa tayo, tawanin. Di pigsa nga talaga nga tulong iti apo, kaya hambag nga mapankan niya tayo, no dito usarin tayo, aramatin tayo, di boko tayo nga pigsa. Yan, kat adang pigsa tayo. Kakabsat nga mang kontra dahil derep iti lasag tayo kit awan met kakabsat di tulong nga aga po iti apo
Yan. Isu nga, alisto tayo, kuna na to nga, yan, alisto tayo nga pagustuhan, alisto tayo nga paboran, alisto tayo nga kayatan, DJ kayat, iti derep, iti lasag. Awan ti kagaway-gaway. Yan. Isong anong niya DJ diktar na, so niya DJ kayat na, kapsa dati laman tayo, doon tayo. Yan. Awan pulos iti kasla makalapid. Taawan ti pigsa. Awan di bilag iti Apo. Awan di Espiritu Santo nga mangkulding, mangipalagip yen ti kapanunutan tayo. Wenno awan di sao iti Apo, kapsat nga naikarga dito puso tayo, tapno addan to pigsa tayo no dasulisog. Wen nagdingeg ka, ngem di nagdingeg ka, siyempre ti kanawan rimor ti kanigid. Adda ti kasjay. Wenno haan inikanda tayo man iti kopya tayo kadagiti sao iti Apo nga nangeg tayo, mensahe kadagiti nga nangeg tayo, hindi nakaawit tayo, pinagaron tayo, pangalan tayo iti pigsa tayo. Tapos kakabsat, into no maaksidente tayo, masulisog tayo, ayaban tayo ti pastor, ayaban tayo ti leader, no saan nagpabasol tayo, kaslahan nga tama. Kakabsat. Ti makagapo, saan nga sa baling nga tao, no di kat di, iti makagapo, negligent tayo. Amen. Yan. An tayo, kakabsat, nga agan annad. Kin ura pe kasano iti annad tayo, no awan iti proteksyon, dara iti Apo kanya tayo, uno di pan nakabalin iti dara iti Apo, awan ti maaramid tayo. Apart from God, kunana, we cannot do kanya way. Awan ti maaramid tayo, no awan tayo ninti Diyos. John 15 verse 5. Kabsat data iti panpandagak kakabsat na text. Kayat ko data. Yan. Tadi di kabsat nga text kit ko general ko Amin nga banag awan ti kontro tay amin nga banag kakabsat kayang-kaya iti Dios basta hantay panpanawan di nga poon. Basta datay kakabsat yen iti Dios. Awan iti limitado na nga hanna kaya nga kabaulan kadagiti so amin nga sumangbay kanya tayo kayang-kaya na. Basta kakabsat di iti putputan tayo. Nakadadong iti putputak nga promesa iti Dios kakabsat kanya tayo. Ure ka di Revelation chapter 3:10, Revelation 3:10. Putpatak di nga kwa. Nga gaputa sinalimot mo tam kuna na di iti saok nga si Anos kuna na di. Yan into no dumteng kuna na di kakabsat kadigi di pagpagteng iti biag tayo. Kadigi di lalon to kakabsat kadigi kwa great trade. Kakabsat sa alang di di ure kadagito nga panawen. Kakabsat digijay kakabsat iti saksaklawon di nga text. Kaya na tayo nga proteksyonan. Kaya na tayo nga iwanan. Kaya na tayo nga surwan iti Apo iti panagdesisyon. Kaya na tayo kakabsat nga surwan iti Apo no kasano di talaga nga turungon tayo kin aramidin tayo may papan iti kararwa tayo. Kitno may panggap iti physical kakabsat nalaing iti Dios. Nalaing iti Dios. Nga bangi programa kakabsat di naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ket saan tayo kalimlimitaran iti Apo taagpapanpay idi ti kinapudno na no palawain tayo kabsat ti unawa tayo kin iwaras tayo dagiti panagkita tayo sakbay nga napaadda ti tao addan ti kasapulan iti tao. Siguro urehan ko nga dalapusin detan amok nga naawatan tayo. Kabsat anyapay alisto nga paboran patyen denggen iti ulbod nga sursuro. Yan. Anya di jay, kabsat. Kuna na to nga alisto tayo nuka nga paboran. Awanan din yung mangisuro. Awanan di agpalagi. Yan. Awanan di yung mangdiktar kanya tayo. Tawan nga ruden iti panakabalin iti Apo kanya tayo. Isu nga intuno ko na nagtoy kakabsat adda dagiti timok kuna na nga pabor iti lasag nakalisto tayo nga gagri. Isu ti patyen tayo. Yan. Isu ti awatin tayo. Isu ti denggen tayo nga uray ulbuden. Uray nakalawlawag kakabsat kaawat-awat kanya tayo nga talaga nga saanin nga dagiti suro iti Apo ngem agbalinen nga pudno nga suro iti Apo nga aminen awanen di mangisuro kanya tayo. Awanen di nalaing nga mangidalan kanya tayo. Isu nga uray ulbod yan pagbalinen tayo nga pudno. Isaiah 5 verse 20 tayo na data. Yan. Nga di na sipnget agbalin nga lawag. Ket di na lawag agbalinen nga sipnget. Yan. Di no kan kabsat iti mabalin na nga pagdaksan
wenno bunga nga pagdaksan iti kaawan iti proteksyon kakabsat iti apo kanya tayo. Kasano nga umepekto DJ pan nakabalin iti dara ni Kristo iti maysa nga namati. Kasano? Kaya tayo kadi kakabsat ngem kasano nga adda epekto na DJ yan pan nakabalin iti dara ni Kristo iti maysa nga namati. Babaen kuna na toy iti pudno nga panagtungpal. Isa lang tulbag na. Yan. Deta lang tulbag na kakabsat. Nakadado iti pakasarakan ka data. Mapan ka iti libro kakabsat iti Genesis at the data, kondisyon. Instruksyon. Mapang kakabsat iti Exodo at the kondisyon, instruksyon. Yan, mapang ka iti Levitico at the kakabsat iti kondisyon. Nakadado, aming nga text at the kondisyon kakabsat iti aputa. Basta tinungpal mo kin inaramid mo kakabsat ijay mulay kabsat nga ma-experience, maranasan, kabsat di epekto, kabsat umapekto, iti dara ka kabsat ni Kristo iti biag tayo. Yan. Basta inaramid mo kin tinungpal mo, kakabsat nga awan iti kurang na kakabsat iti sao iti apo, kabsat umapekto kanya tayo. Nga kas iti inaramid, dagijay, Israelita, nga kas inaramid kakabsat ni Moses. Ayan na data yung Exodus chapter 12, iti whole chapter na data. Kabsat dito, kabsat kit istorya dito, amutay data nga istorya. Akan kanayon nga mangnun tayo. Kabsat data. Mabalin pa kit din, kabsat nga naikabay sa tayo, data nga istorya. Nga kasano kakabsat nga umapekto, kakabsat, iti pan nakabalin, uno pa nang isalakan iti apo, kakabsat, kada Moses, uno kada gito nga Hebreo, uno kada gito nga Israel. Babaen nga kabsat, dito instruction iti apo nga inaramid da. Nga niya di dyan, nakabsat, imbaga iti apo, nakabsat, mangalada iti, may isa nga kordero, kuna na dyan, nga mang partida, kuna na dyan, iti kordero, wenno, kalding, nga may isa iti tawon na. Di iti instruction iti apo kanyada Kuna na dyan, mang parti kayo, kuna na dyan iti may isa nga kordero, kuna na dyan nga mayataday, iti may isa nga pamilya. Kitno, kuna na dyan, saan nga masida iti pamilya, kadi dyan may isa nga na parti, kuna na dyan, awisin nyo di dyan karubayo. Yan, di iti istorya dyan Ngayon i-compress ko kakabsat ngayon adda dito kakabsat ka istorya, kabsat dito ibagbagak. No, sobra kuna na dito nga kordero, kuna na, tabasit kayo nga agsida, mangayab kayo iti sabali nga karubayo. Kuna na dyan. Ket iti panagsidayo, kuna na dyan kakabsat, yan, tunungin nyo. Yan, hangkay nga mabalintag kilaw. Yan, hangkay nga mabalintag imbalitad. Hangkay mabalintag lauya. Di dyan instruction kinumpres ko lang dito Kabsat, ngamin, no apay nga kaslal alak di detalye na, oras ngamin nga oras ngamin lang nga datay, uray lang di dyan may isang words nga, brinek mo, kakabsat, panag-disobey mo't laing panag-sukir mo't laing di dyan, kakabsat. Hangkay nga agkilaw, hangkay nga aglauya, uno aglinta. Diyan, iti kanin nyo laing, iti lasag na. Iti lasag na tunungan nyo. Anyo kasi daan iti saka na. Anyo kasi daan iti ulo na. Saan nyo kasi daan iti lalaom na. Kahit iti panangan nyo da, kung na jay kakabsat, yan, hangkay nga mangibat bati. Kadi jay itong aldaw nga ibagak nga panangan nyo. Hangkay nga mangibat bati. Kat kas pangarigan man ada ibati yo, puuran yun to, hanyo ipagpadigo. Puuran yun to. Di jay iti instruction. Kit iti dara na kung na jay, kakabsat, yan, ikabilyo iti batya, kung na jay, nga, mangala kay to iti brass, uno hiposo, kung na Yan. Dahil tanto nga dara kung na ipanyon to, ijayin ti hamba. Bautek, kung na hamba, tiri daw di jay. Data hamba na kung na, yung tagsumbangir, ipunasyo. Kinkastamo dyan nga tunti hamba, ipunasyo. Kung na jay. Ta, umay iti panangukom kuna na ni Jehova iti dagat Ehipto. Papatayin na kuna na iso amin nga inauna nga anak Ehipto, kin inauna amin nga dingdingon kunuan animal ti Ehipto. Kit kuna na jay, no addanton kuna na, makitan to kuna na iti dara, kuna na kadagita ruangan nyo, kin dagita ngatuan iti ruangan nyo, dahi tanto ti pagilasinan kuna na Kain nyo kabsat
Exodo chapter 12, verse 13. Ado nga min dati chapter nga dito, iso nga papababa. Yung verse 13, iti 12, ket iti dara, kunana, kadagiti balbalay, apagyanan yon to, kunana, apagyanan nyo, isunto ti pagilasinan. Anya di dyan pagilasinan? Kakabsat, intuno agsursor, kakabsat, iti panang didigra, iti apo, dagitoy nga Egyptian. Anya di paglasinan? Yan, ituloy tayo. Isunto kunana, ti paglasinan, kada kayo. Ket no makitak to ti dara. Labsan kayunto, ket awanto kada kayo, tinidigra, amang patay kada kayo, intuno dosaek, ti daganga, Ehipto. Kuna na jay. Anya, kuna na jay, iti paglasinan iti apo, tapno, intuno adda didigra, iti apo kot labsan na, anya di jay. Dajay dara. Nya, dajay dara. 20 verse 21. Yan, umalati tayo yung verse 21. Idin ni Moses, inanamungan na amin nga lalakay ti Israel. Yan, inumong na amin alalakay ti Israel, ket kinunana kadakwada. In kayo, ket mangala kayo, kadagiti kordero yo, kas mayanurot kadagiti pampamilyayo, ket partenyo ti Paskwa. Ket mangala kayo kuma, ti sangarepet nga hiposo, ket isawsawyo iti dara anagyan iti batya, ket iwarsiyon to iti ngato ti ruangan ken dagiti agsumbangir nga bautek. Kunana jay ti dara nga anagyan iti batya, ket awanto kada kayo ti rumuar iti ruangan iti balay agingga iti bigat. Tani Jehova agsursurto amang manaplit kadagiti Ehipsyo, ket ti pan nakakita nanto iti dara nga adda iti ngato iti ruangan ken kadagiti agsumbangir nga bautek ni Jehova, labsan nanto dayta nga ruangan, ket di nanto ipalubos asumbrek ti agpapatay amang kabil kada kayo kadagita balbalayo, ket salimet-metan yunto daytoy nga alagaden ama ipaay kada kayo ken kadagiti annakyo iti agnanayon, agpapan aging ganata. Tatan, kastoy kakabsat ti epekto iti panangisalakan iti apo kanyada. Kakabsat, babaeng di jay, panagtungpal da, kadagiti iso amin nga instruksyon kakabsat nga inaramid da. Ket pudno kadi kakabsat nga napasamak, wan linabsan iti apo kakabsat ida. Kastoy kakabsat nga, yan, nalakamda, di jay kakabsat pan nakabalin, kakabsat iti dara iti apo kanyada. Kakabsat. So nga, di jay panangipangagda, ken panangipasnekda, titimok ni Jehova, nga, kuna kakabsat nga inaramid da, nga sililintag iti imatang na, ket inimdingan da, dagiti bilbilin na, kit sinalimet metanda, dagiti alagaden da, kakabsat, isuda kakabsat, dagitoy, iti, yan, nakasagrap, iti pan nakabalin, uno pa nang isalakan kakabsat, iti apo kanyada, tro, kakabsat, dagiti dara iti apo, kakabsat, nga ingkabilda, kadagiti ruangan, iti balayda. Anya, iti katukad, wenno isimsimbolo na, iti biyag kakabsat iti maysa nga namati itata. Anya iti kakabsat katukad na. Wenno anya di jay iparparangarang na. Wenno isimsimbolonan kakabsat daytoy nga dara. Mabalin nakankanawin nga mangeg tayo kada tunggal kakabsat dumteng iti Santa Cena, Eukarist tayo, amo tayo iti kay papanan iti saaro. Wenno kay papanan iti kopa. Wenno kakabsat kay papanan iti tinapay kakabsat. So, anya di isimsimbolonan kakabsat iti biyag tayo. Kakabsat, isimsimbolonan iti biyag iti maysa nga namati. Ti isimsimbolonan kakabsat daytoy nga dara. Yan. Nga daytoy kakabsat nga dara. Kakabsat, isu daytoy kakabsat di jay panangipagbiag iti sauna. Yan. Panangaramid iti sauna. Ken panang tungpal iti sauna nga saan nga kurang ken saan met kakabsat nga
sobra. Di jay ti isim-simbolonan. Nakabsat. Di jay panangtungpal tayon, kin panangaramid tayo. Nakabsat iti isim-simbolo iti dara. Yan. Kit di jay panangaramid kin panangtungpal tayo kakabsat iti sao ti Dios, pudno nga talaga nga agresis iti lasag. Pudno nga agresis iti physical. Nga talaga. Pudno nga talaga nga agot-ot ken agregat iti laman. Kakabsat. Iti panangsurot tay kakabsat iti sao iti apo. Ngem daytoy panangsurot tay kakabsat iti sao iti apo ken panangtungpal tayo, idtoy kakabsat di jay mapaaramid ken mapasamak nga isu daytoy kunana iti pan nakabalin iti Dios nga mangisalakan iti tunggal agtungpal wenno tunggal mamati kunana. Yen ti Romas 1:16. Isu ti pan nakabalin kunana isu iti bilog kunana jay iti Dios nga mangisalakan. Di jay panangaramid tayon. Di jay isim-simbolo di jay nga kopa. Isim-simbolo di jay nga tinapay. Di jay panakikaysata ken Kristo. Hantay nga panakisina, panakikaysa tayo. Kakabsat. Panakikadwa tayo ken Kristo. Panangsurot tayo. Kakabsat di jay biyag na. Isu di jay kakabsat di jay. Kunana to, isu di jay isim-simbolo na di jay dara. Ngakas kakabsat ka dagi jay. Di instruction iti apo saan na kinurangan. Kin kastamay kakabsat di jay dara. Isu di jay kakabsat di jay. Tuok kin sakripisyo kakabsat. Nga panangsurot tayo iti apo. Ito'y nga maaramid kin mapasamak kanya tayo di jay pan nakabaling kakabsat kin panangisalakan. Kunana jay iti tunggal mamati iti apo wenno tunggal agtungpal kakabsat iti apo. So anya pa yung kakabsat isim-simbolo na isu di jay makipagsagaba tayo kadagiti jay ut-ot. Kunana toy makipagsagaba tayo kadagiti jay tuok ken rigrigat kakabsat ken Kristo. Isu nga di 1 Peter chapter 2 verse 21 na ibasa kadagiti di Bible reading tayo tatay. Nga kunana ditoy kakabsat nga naawis kayo. 1 Peter chapter 2 2 Peter di yan? 1 Peter chapter 2 verse 21. Tama ipaay iti daytoy, naawis kayo, pa ni Kristo nagsagabamet, gapo kada kayo, anang ibati kada kayo, iti ulidan, tapno surutin nyo, dagiti addang na. DJ kakabsat, diti isim-simbolo na, DJ panaki pagsagaba tayo, kakabsat ken Kristo. Agsagaba iti laman. Kakabsat ket babaen kakabsat di panagsagaba iti laman o daytoy ti resulta na. Daytoy di epekto di wenno panakabalinon Kakabsat iti dara iti apo. Kakabsat kunana kakabsat iti 1 Peter chapter 4 verse 1. Kunana di iti panagsagaba iti lasag sumardeng iti basol. Yan, panagtuok iti lasag, panagrigat iti lasag. Yan, nanumo nga kasasaad iti lasag, kunana sumardeng iti basol. Apay kunana diyan nga sumardeng iti basol. No adda amin kakabsat nga sumrod iti lasag, sardeng tayo kat iti basol. Kaya tayo kadi kakabsat iti agtuok, kaya tayo kadi iti aganos, kaya tayo kadi iti agdepel, kaya tayo kadi iti agrigat, kat addamot amin nga kasapulan na, kaano nga mapataod tayo, into no awan. Amen, kang runa natatakap sa lockdown nga talaga. Awal lang iti awan. Yan. Ang yan no, dami nga kasapulam, kaya nga tatag sila ti balangag. Kaya nga tatag sida nga kang kanayon iti aba, no, dami nga kasapulam. Mapataod mo nga ta, kapsat, kapang kontrol, iti lasag mo, no, dami nga kasapulam. Yan, kasla kumay tatangag dama, naibusin, di balangag dito ilawlaw mi. Ure di ababi, naibusin. Kakabsat. Yan. Medyo ti ikukanad to. Kakabsat nga babaen ko na iti panagsagaba iti lasag, kuna na joy, makontrol iti physical. Makontrol iti lasag. Kakabsat. Yung 1 Peter chapter 4 verse 1. Ti panagsagaba iti lasag, kuna na isu iti panagsardeng iti basol. Ket no agsardeng iti basol, kakabsat, natural. Padalusan tayo. Isongoro di kuna na yung opening verse tayo. Dega jay rigat ken tuok kuna na isu tinang buggo babaen iti dara ni Kristo.
Kuna na jay kabsat. Isu DJ ti pan nakabalin. Isu DJ iti bilog na. DJ ti epekto na. Awan ti makabalin nga mangdalos, mangpalintag, mangpasanto kakabsat at kinunag ng kinatao tayo. Uno iti maysa nga namati. No saan nga dayto iti wagas na. Kabsat. DJ kabsat panang-accept tayo. Yan. DJ krus ni Kristo. Panang-accept tayo. Iti kopa ni Kristo. Ngayon di Philippians chapter 3 verse 18 kuna na jag. Yan, adu ti sumurot ken Kristo ngem kabusor iti krus ni Kristo kunada. Handa kayat iti tuok. Handa kayat iti rigat nga samantala nga dayta nga tuok, dayta kakabsat nga panagsagaba, isu dayta kakabsat iti may salaeng nga way. Tapno kasta kakabsat control na iti lasag. Control na iti kayat. Kabsat iti laman tayo. Isu dayta mapataod, maarami ken mapasama kanya tayo. Kakabsat no kadti jay madalusan tayo no ka. Tapay kontrolado na tayo eh. Kano kung nakabsat, nagdaami nga kaya tayo, handa tayo kaya nga pasantuin. Yan. Istorya nga rin kakabsat, dagita na kaado kakabsat nga na COVID ita. Yan, gapo iti kaado, iti kwarta. Yan. Gapo ta kayat da amin nga maturong da. Yan, anyati na pan anyati yan nasagrap da, nakasalapon da, iti nakakabsat. Kadado nga coronavirus. Yan. Coronavirus iti baggaw, otro na pan ijay sa baling nga lugar. Corona man ijay sa baling nga lugarin, agduduma. Yan, aming nga lugar, nakasarak ijay ti corona, yan na panana, yan ti makagapo. Gapo kakabsat, kadijay, at da aming nga kayat iti. Kada aming nga kasapulan iti lasage. Kakabsat, hamo nga mapasanto, hamo makontrol, hamo nga maturdod kakabsat. Iti mais, iti lasag, no awan, kakabsat di wagas, iti Diyos, nga isundijay, kakabsat, po pa na. Idara kakabsat, iti apo. Iso ko na natin kakabsat, mangdalos, mangbugong, mangpasanto, kin manglintag, kakabsat, iti apo. Kakabsat. So, anya pa, kakabsat, iti simsimbolo na. Kakabsat, iti kopa nga nang inuman ni Kristo, pag inuman mat, dagiti amin nga sumursurot ken kwa na. Ti bautismo ni Kristo, isumot iti pakabautisaran, dagiti amin nga sumursurot ken kwa na. Marcos chapter 10, verse 39. DJ ko pa nang ginuman ko na nandiyan, isumot ti paginuman. Yan, isumot ti paginuman nyo. DJ pa nakabautisar ko, di nagbautisar isumot ti pakabautisaran nyo. DJ ti imbaga na dyan. Marcos chapter 10 verse 39. Kabsa. Ket nunod toy ti ayan ko, nudtoy ti napanak kuna na jay. Isunto mo ti papanan nyo kuna na. Nakuha yung daytan? In the John chapter 14 verse 1. Yan. Nunod to'y tayan ko kuna na, adda kay to kumamot sa jay. John chapter 14 verse 1 to following verse. Yan kabsat. Napanan ni Kristo. Napanan ni langit. Kadi jay kakabsat, naginuman ni Kristo ako, bakit isumat ti naginuman ni sinurot kanya na makapanda kadi? When makapanda. Dili nagbautisaran kakabsat ni Kristo. Nga isumat ti nagbautisaran, dagiti sumurot kanya na. Dagiti tinurong kakabsat, napanan ni Kristo kakabsat. Isunto kadimot iti papananda, uwen kakabsat. Isunto mot iti papananda. Yan. DJ kakabsat iti simbolo na tatta. So nga sa antay kakabsat nga yan, hantay kakabsat nga datay tagtagidaksen. Sa antay nga agsaksakit itinakon tayo. Kakabsat, yan. May palpalasat na tayo iti apong. Nudikit di lalo gindi kakabsat nga agragsak tayo, kaday tayo iti wagas iti apo, kakabsat nga umapekto iti biyag tayo, iti dara iti apo. Di jay kakabsat iti ipalawag iti apo kanya tayo. Kit di jay iti dapat nga maawatan tayo, ket no naawatan tayo, pagragsakan tayo, di jay tuok nga ipalubos iti apo, nakas nagnaan, kinapadasan kakabsat ni Kristo. Amen. O, di jay iti ibagana, at danuwa kanya tayo iti epekto, iti pan nakabalin, iti dara iti apo, ngaming kakabsat, di nagnaan kin naglasatan ni Kristo, no kasano nga nakayaywan kin nagragsakan ni Kristo, kas tamot nga pagragsakan tayo, nga kas kadagiti apostol. Iti nagdanas da kakabsat, iti pan nakaydadanis da, babaen kakabsat, iti pan ang ibanghelyo da, iti na imbag nga pagaryan kunana, iti kinapudno na kakabsat, nakadado tinangidadanis kanyada, ado iti nang lapod kanyada ngam amom iti sauda anya ti mas pagbot ngan meta uno iti Dios kunada. Yan ti Acts chapter 5 ta ayan na dayta. In Acts chapter 4
Anya ti lalo nga pagbutngan mi, tao wenno iti Dios. Yan ti Acts chapter 5 verse 40 to 41, imbaga na jay, nga iti naranasan da kinaramanan da kunana iti panakababaot ken adu nga panakay dadanis da, nagragsak da kunana jay tanaawatan da nga may sadamoten nga makipagsagaba ken Kristo. O, di ba? Naawatan da eh. So nga di mo kakabsat iti dapat nga maawatan tayo no ag sagratet kadagiti kasjay. Yan, natural lang. Ngamin, yan sumursuro tayo ken Kristo. Kit no sumursuro tayo ken Kristo, kit marikrik na tayo digijay, adda kakabsat da epekto iti dara ni Kristo kanya tayo. Kit no adda kakabsat di dara iti epekto kakabsat ni Kristo kanya tayo, sika iti protektado kakabsat nga may nga namati, kuno may nga sumursurot ken Kristo. Amen. DJ kakabsat iti imbaga na. Kakabsat yan. DJ kakabsat nunod toy kunana iti napanan ni Kristo, ison tumet iti turungan tayo. John 14 verse 1. Kakabsat. Tadayta kunana kakabsat yen ti Luke chapter 22 verse 20. Ti kopa kunana kakabsat isuno dati tuok kunana isu dayto iti baro nga tulag iti darak. Tulak kadipay iti New Testament kakabsat nga literal kadipay nga dara hindi na. Kaya tuktukunin na ito kakabsat nga dara kakabsat iti kordero dara ni Kristo. Kaya kordero isu ni Kristo. Kita jay dara na kakabsat isu dagiti tuok tayo. Amen. Yan, dagiti imbaga na ito kakabsat. So nga ti kopa kunana isu iti baro nga tulag covenant nga isu ti arami din tayo kada New Testament. Kakabsat. Kin iti may kadwa iti maudi ti kopa nga tuktukuyin na to means kakabsat isu di jay pagsuko tayo kadagiti amin kunana kakabsat nga pagayatan tayo pagsuko ng lahat ng kalooban ng Diyos tapno surutin tayo iti kalooban iti Diyos. Yan, di jay iti kopa. Owen, kalooban kakabsat iti Diyos. Di jay panang suko tayo amin nga kalooban iti tao. Di jay panang inom tayo iti koba tapno surutin tayo iti kalooban iti Diyos. Wenno pagayatan kakabsat iti Diyos. Iti maudi kakabsat isu iti panang surot panang tulad iti biyag ni Kristo. Tatta di panagsagaba kakabsat. Dim datoy maudi kunana toy kakabsat isimsimbolo na di nga kopa kakabsat simsimbolo na di nga dara nga kas inaramid kakabsat dagiti Israelites isuti panang surot tayo panang tulad tayo iti biyag ni Kristo. John 13 verse 15 inikan kay di pagtuladan kunana di kakabsat inikan kay tulidan kin pagtuladan tapno surutin tayo anyo di kakabsat biyag nga tuladin tayo ken Kristo. Yan. Siguro uray santay siguro makabsat nga basaon dito tibiyag nga tuladin tayo ken Kristo. Isaiah 53 verse 1. Dita ti imbagan na ka. Ket babaen kunana digiti adu nga saplit na adu nga sugat na ket napalitom kunana. Yen ti kuana data kabsat. Yan. Ginto sumarsaruno nga verse na. Kunana jay nga babaen kadagiti sugat na kinlit-litom na kunana ket naparagsak ti Dios kunana. At da termino kakabsat nga mabasa ita. Maparagsak isu ti nagragsakan iti apo gapo kadagiti litom na kunana jay. Kabsat. Kit digiti kakabsat iti mga kuwatan, ma-experience tayo. Puen, sulig puen. Isaiah 53 verse 1 agin gana iti 10. Ijay pagragsakan na anya di kakabsat awan buya na kunana awan inlas na. Kunan hamo nga paggarteman nga klase nga panagbiag. Di ti pagbaga na kakabsat. Yan. Isu nga iti kapoprotektaran kin kabibilgan kakabsat saan nga di estado ti biag tandaanan tayo. Hanga di kalidad iti biag. Hantay nga pagbasaran kakabsat dagiti makita nga adda kanya tayo hanga di iti pagbasaran nga adda ka iti proteksyon iti Dios. Ti pagbasaran kakabsat uray awan ti makita kin kadaya adda di bilag ti dara ni Kristo kin ka. Ta uray no anya ti turturungan kakabsat papapanam uray mano nga virus iti masalapon mo dita no adda kin ka kakabsat iti proteksyon iti apo kakabsat saan na tayo kakabsat nga masagid. Han na tayo nga mapaggundawayan. Kas kadagiti na kay katao kita inyo man kakabsat. Ni papong
Awang pagkunaan, kaya na dayta kakabsat nga uray huwan. Yan, paagas, iti kahit nakapagpaagasan. Yan kitain. Naiwanan na kadi kakabsat, ididimteng iti patay, ididimteng dayta nga sakit, ididimteng dayta nga didigra. Ano nga naiwanan, taapay, palubos iti Diyos dayta. Kapsat, kadagiti paspasamak tata. Iti sa ngalubungan. Palubos na. Kapsat, iti apo dayta. Kit iti makabalin la kakabsat nga maprotektaran. Kadagaya at dataran ni Kristo iti biyag tayo. Anya di dara? Kapsat, iti ibiyag tayo. Amen? Naala tayo? Naawatan tayo kakabsat? Iti ibiyag mo. Kapsat. Nakasimsimple. Basta imbiyag mo, inaramid mo, tinumpal mo, nga awan ti sobra ken kurang na. Amin nga alagadin iti Diyos. Kakabsat, sika iti kasasetyudan, katatalnaan, kakabsat nga agbibiyag, katao dito yung lubong kakabsat, nga saan nga dagiti banbanag nga makita, iti pagbasaran, nudikat di, iti kakabsat, adda kanya tayo, iti dara ni Kristo. Di lang panangaramid tayo lang mo tayo, panangipabiyag tayo Di kakabsat, iti ibagbaga na dito So, anya DJ kakabsat klase iti biyag nga impakita ni Kristo. Isaiah 53. Basahin tayo ito kapsat day talatan. Kadag iti balbalay tayo. DJ iti tuladin tayo. Kada DJ nga panang tulad tayo, kakabsat baka saludsudin nyo, awan brad iti makatulad ka data. Iti talaga apet nga awan ka talaga. Iti talaga nga insigida nga makatulad. No man pa iti bagay iti apo ipat patulad na kanya to nga ikarkarigatan tayo. DJ iti ibagapsat. Makita nga initial iti apo kanya tayo. Yan. Dati talaga nga sikapon tayo, nga aramidin, aging gana niya kabailan tayo. Kit kadidya hantay nga makaya, ki Diyos kakabsat iti mangpuno. Adda konsiderasyon iti apo ijay. Isungarod kakabsat iti saksaklawon iti grace na nuwa. Siguro, naawatan tayo. Saklaw iti parabor, kin grasya kakabsat iti apo iti di sa antay nga mabalinan. Taam mo iti Diyos iti kapasidad, iti tunggal na mati. Nga saan may pabagkat, kakabsat iti apo di sa antay nga mabalinan, no di kadi amuna di mabalinan tayo, kit ijay di pagpatinggaan tayo. Ngayon no di kadi banag kakabsat nga talaga sa antay nga makaya, saklaw iti grasya, ken parabor iti apo kakabsat kanya tayo. Di jay kakabsat. So, di maudi kakabsat, anya di jay na imbag nga resulta, di kadi nang surot, ng tulad, kakabsat, iti biyag ni Kristo. Anya kakabsat di jay kwa, Yayay nagbungaan na nga naimbag. Tatay, nagbungaan na nga pagtaksan. Tata, anya di pagbungaan na nakabsat nga kinaimbag. Kabsat, weno benepisyo. Kadigijay, mangsurot kabsat, kin mangtulad nga mangikarkarigatan. Kadigijay biyag ni Kristo. Saan tayo nga magulpe? Ulitet. Kakabsat, saan tayo nga magulpe? Kabsat, iti lawas laeng. Hantay nga magulpe, iti tawon. Nadikat di kakabsat. Yan. Inot. Kakabsat. Taawan iti gulpe nga nagbalin. Kakabsat. Kit magunudan tayo data. Kakabsat. Babaen kadidya inaldaw-aldaw nga panang patibker tayo. Iti kararwa tayo. Babaen kadidya panag-response tayo. Kadidya mangag tayo. Kadidya mabasa tayo. Kakabsat. Ken maawatan tayo nga sao iti apo. Ijay lang mo ti panag-response kakabsat Ijay lang mo kakabsat iti pagbasaran iti panagdakkel. Kin panagpigsa iti kararwa tayo. Kapsa, saan tayo nga mabalin? Kapapigsaan iti sa bali nga tao. Alam, mabalin, siguro, at 10% nga kaya natin kapapigsain. Ngayon, iti lalo nga magpapigsa, babaan mo lang niya pa nag-response, kapsa, di niya pa nagtulnog tayo iti sa uti apo. Naala tayo? Di niya, kapsat, iti bagbagana. So, anya di niya na imbag nga resulta na kakabsat? Umuna, kapsat, at dabiyag nga agnanayon. At dyan di ibagana ito nga biyag nga agnanayon. Saan pa'y kakabsat dito agdamang nga biyag nga agnanayon? Uno di jay mapasungad nga biyag nga agnanayon. No man pa'y kakabsat di jay iti apo nga gunguna, kakabsat kadagi jay nagtalinaed. Kakabsat nga addapan nakabalin iti dara ni Kristo iti maysa nga namati. Dito ibagbagan na ito kakabsat nga adda biyag nga agnanayon, kunana kakabsat yenti John chapter 6:54, kakabsat di jay biyag nga agnanayon di jay salunat kuno biyag iti relasyon tay iti apo. Di ibagbaga na kakabsat. Yan, adda biyag da nga agnanayon. Di biyagan na dito kakabsat, di kararwa tayo nga oray, adda krisis, adda bisin, kuna na kakabsat, kasla kumatatta. Yan. So ti mang kontinuar. Kakabsat. Isu iti mang sakit. Kadi kay konsensya tayo. Yan. Isu ti mang sakit. Kakabsat. Kadi kay puso tayo, kin kapanunutan tayo. Nga
biroken tayo kakabsat, dijay mangpapigsa iti karangwa tayo. Dijay iti baga na babae ti tulong ti Espiritu Santo. Kinagduduma nga wagas, kinagduduma nga paraan. Nakas dito aramidin mi dito. Yan aramidin mi kadag iti ubing. Baga ta naanos kakabsat ni Stersok. Yan naanos nga. Yan agisuro amin paganusan na. Yan. Kabsat nga magbagbaga kanyada. Yan taapay, ni kararuwain. Tapno saan nga kumapoy. Nakabsa. Tapno makontinuar kakabsat di pigsana. Yan. Numan pa kakabsat medyo iti physical tata brother ta medyo kwa eh. Yan. At kasto nga ron iti kasasaan. Ngem ti importante. Di akin uneg iti mapapigsa. Tadi jay kakabsat ti ibaga na tungi ikan na iti biyag. Induno tiyempo iti krisis kaslakas ti kuma. Hantay unay makapagtitipon, hantay maarami din ni sigod nga kadawyan, nga arami din tayo. Nga nawaya tayo nga agadal, nawaya tayo nga Bible study, nawaya tayo nga seminar, nawaya tayo nga fellowship. Kakabsat, hantay nga maarami din. Ngayon no dahil kakabsat nga dimting nga krisis, kuna na to'y, hana tayo nga baybayan. Ikak iti biyag nga agnanayon, dahil ibaga na. Kakabsat, bisin, iti krisis, kuna na dyan. Kakabsat, iti sao iti apo. Yan. So DJ titulong iti apo kanya tayo. Ken krisis iti physical, ken krisis iti spiritual. Iti Diyos awan limitar na. Kabsat. Sumaruno kakabsat. Yan, benepisyo. Uno na imbag nga resulta. Kabsat, mangabak po na natoy, mangabak tayo, agbaligi tayo, babaen iti dara iti kordero. O, nya di kaya bakit tayo mapagbaligyan tayo? Kakabsat, iti lobong. Yan, iti lasag tayo. Kita ti mapagbaligyan. Digiti kakabsat ni Satanas mapagbaligyan tayo. Ken digiti usarin ni Satanas nga instrumento nga mangbiag ti derep iti lasag tayo, digiti mapagbaligyan tayo. Kasano nga nagbaligi tayo? Kakabsat, kunana in the Revelation chapter 12 verse 11, kunana jay nagbaligi, kunana jay aging gana, kunana kakabsat ken patay. Yan. Di pa nagbaligi ng ibagbaga na kakabsat, halaga agbaligi iti manulaing kakabsat nga bulan, lawas, tawon mo di kati hanggang kamatayan kunana kakabsat. Kasano nga nagbaligi da? Babaen iti dara ni Kristo. Kakabsat. Nakadado ti kakabsat iti kwa? Iti mabalin nga pakadangran tayo, pakadisgrasyaan tayo nga arami din ni Satanas. Nakawan iti apo kanya tayo. Ngayon, mapagbaligyan tayo di kita, masalakniban tayo kakabsat kada kita, anyaman kakabsat iti usaren ni Satanas kanya tayo nga pangperdi, kakabsat mapagbaligyan tayo, ngamin kakabsat adda iti dara ni Kristo iti biyag tayo. Subliana, kakabsat. Yan, iti pan nakabalin kakabsat iti dara ni Kristo, babaen niya panangaramid tayo. Di niya lang, panagtungpal tayo kakabsat. Yan, panang salimot mo tayo, kadagijay kakabsat linlintag iti apo. Kin panang padas tayo, kadagijay kakabsat biyag iti apo, halang panang padas. Talaga kakabsat nga surutin tayo. Ken panang surut tayo, kadagijay adal kin sursuro kakabsat iti apo. Dijay iti ibaga nga kopa. Yan, dara iti apo. Ket maadda kanya tayo, kabsat iti pannakabalin, iti dara ni Kristo, ket ijay nga mangabak, kin agbaligi tayo, kabsat babaen iti dara iti kordero, aging gana kamatayan. Kakabsat. Yan. Kin sumaruno, kunana, saan na tayo nga mamaysaan, mapagbaligyan ni Satanas, ngamin na pigpigsa, dijay kadwa tayo nga Diyos. Romans chapter 8 verse 31. Ket iti maudi salakniban na tayo iti amin nga pakadadaulan, pakarigatan ken pagdan danagan tayo. Dijay kabsat iti mabalinan, dijay iti pannakabalin ken bilet kakabsat iti dara kakabsat iti kordero wenno dara kakabsat ni Kristo. Kang runaan nakakabsat kadagito na tiempo. At dati kakabsat iti nakakritikal, kin nakabutbuton, kin nakadandalang nga sitwasyon. Kang runaan na, ito muna nga pagbutbut nga ni tao, pan nakatay iti physical eh. Kakabsat saan nga di kaya iti umuna nga kadanag kumain. Iti umuna nga pagbutkan gin kadanag tayo kakabsat, di pa nakapugsat iti relasyon tayo iti apo Tano kakabsat, di iti napugsat, kakabsat iti relasyon tayo iti apo. Apay, no anya kinapasamak kakabsat kadagita tatta, nakadado nga matmatay, mabalimot nga mapasamak kanya tayo. No awan iti relasyon tayo iti apo. Ngayon apay nga dimtin kakabsat kanya dadigijay, kakabsat, haang kumot nga dagpulan, wano italbag nga awan ti relasyon iti apo, ngayon no adanto pa lang kakabsat pakausaran iti apo kanya tayo,
adda palang panggap iti Apo iti biag tayo ay wanan na tayo kin protektaran na tayo iti Dios. Isu nga kakabsat kunana to iti katatalgadan kin kasasekyurdan kunana iti maysa nga namati kakabsat dijay adda iti dara ni Kristo kakabsat iti biag tayo. Ulitek kakabsat pudno nga talaga iti sumurot ken Kristo talagang aglakam ti adu nga panagsagaba kunana itoy ngem kakabsat dijay panagsagaba tayo dijay kakabsat dijay dara iti kordero kakabsat nga dapat ko mga pagragsakan tayo kakabsat na isu dijay iti lalo nga mang palinteng kin mang pasanto kakabsat kanya tayo dawatek na tumakder tayo siguro kakabsat ayabak ni kwa may isang kakabsat tayo na mangi close kakabsat dito nga aramid tayo. Sige kakabsat, pray tayo. Yan, kadagiti iso amin nga nakagtingan kakabsat dito nga mensahe ti Apo, awisin kayo uli. Kakabsat nga iyawat tayo iti Apo dito nga message tayo, tapno dito kakabsat nga mensahe nga nangagan tayo, saan nga babalin nga paggundawayan iti kabuso tapno ikatin na nudiket di kakabsat babaen di jay kakabsat tulong iti Apo dagito ito kakabsat iti paghugutan tayo iti piksa tayo mangted iti aral ken sursuro kanya tayo kakabsat tapno lalo pa nga kumapot tayo kakabsat ken surutin tayo kakabsat iti sao kakabsat iti Apo. Matay dayaw nga Diyos mi Apo nga man nakabaling nga gugwayan kadagiti so amin Apo nga kinaimbag. Paggapuan kadagiti so amin Apo nga kinatalged. Paggapuan iti kinatalna. Paggapuan met Apo iti ragpot akin udeg nga kinatao mi. Kin paggapuan Apo iti mangliwliwa kanyami nga isu Apo ti Espiritu Santo. Kin kastamet Apo source kadagiti so amin Apo nakarkarin Apo kada kami ket agyaman kami met Apo iti pananglukat mo iti puso mi pananglukat mo kadagiti kaparunutan mi Apo nga nawaya kami Apo nga nangawat kadagiti nga sasaom agyaman kami met Apo daytoy nga oras kinaldaw nga inted mo manin nga gundaway kanyami tapno kasta Apo inna kami Apo mensahyan kadagiti saom itatangal daw ken kastamet Apong idawdawat ko kadagiti so amin met Apo nga nangimdeng kadagiti nga mensahe kadagiti met Apo nga ebanghelyo nga inted mo Apo iti tunggal may sa Apo kanyami sapay met Apo kadagiti anyaman nga nakadanunan na Apo daytoy nga mensahe dawaten met Apo daytoy parabor mo o Dios ken pamendisyon mo Apo kadakwada kang runaan na Apo dagiti na espirituan Apo nga banag ken kastamet Apo nga idawdawat ko o Dios nga amin ko maapo nga mabalin Apo nga paggundawayan iti kabusor tapno kasta Apo ko distraken da iti na espirituan nga journey kadagitoy Apo nga kakabsat Apo itinaga ni Jesus dawate kadiken ka Apo iti panakikadwam kadi ken panagikuyog mo kanyada kasta mo ten Apo iti panakabalin iti dara ni Kristo ti paay mo kadakwada tapno kasta Apo ket saan nga makapaggundaway ta agduduma nga wagas ken paraan iti kabusor kanyada iti naga ni Jesus. Alaway na Apo ken kasta mo ten Apo nga idawdawat ko Apo iti tunggal may sa Apo kanyami nga sapay ko maapo kadaytoy Apo pagten o Dios nga daytoy Apo nga naaramid iti sangalubungan Lord pudno man Apo daytoy nga pinagdapam Apo kadagiti iso amin nga adda iti nangangato pinagdapam iti sangalubungan pinagbuting mo kin pinagdanag mo daytoy nga sangalubungan ngem Apo sika Apo iti pigsami sika Apo iti panghugutan mi iti inanamami takunam Apo oray do pay matuwang tupay Apo kadagiti so amin nga adday iti sigigan mi kunam nga saan kamto nga madanagan ken agbuteng ta sikanto Apo iti kadwami sikanto iti salaknib mi sikanto Apo iti salakan mi Lord dawdawaten mi ken ka Apo kadidi dinan anay nga proteksyon Apo nga aggapo ken ka nga saan kami nga agpindir kadagiti anyaman nga banbanag nga adda kada kami
no diket di Apo kadagiti promesham ken kadagiti saom babaen ti panangaramid mi ijay ito nga agaplikar o Diyos ken maaramid to kanyami di proteksyon kin aywan mo sa alanga iti physical mi uray tumot Apo iti kararwami daw-dawatek Apo nga i-bless mo kadagiti so amin nga pasit iti pamilya kadagiti nga kabsat ket sapay kuma ta aramaten ken usarammet dagitoy Apo nga dinmanunan iti saom kadagiti o Diyos pasit iti pamilya ken kadagiti suamot Apo amin nga kakabsat mi nga mabalin nga pakausaran o Diyos ken pakaitudan daytoy Apo nga saom daw-dawatek met Apo nga bendisyonam kadagiti so amin nga kakabsat mi o Diyos nga anyaman Apo nga aramiden da o Diyos ka digita pampisikal Lord daw-dawatek kadiken ka Apo nga amok nga sika iti Dios nga awan ti limitado na nga kayam nga ited kini paay kadagiti so aming kasapulan kang runaan na kadi Apo di kasapulan iti kararwami alaway na po agyaman kami kadaytoy nga mensahem sapay Apo saan nga nagpatinggala daytoy o Dios nga naamuan mi no diked di Apo suruan na kami babaen ti tulong ti Espiritu Santo tapno kasta Apo kat aramiden kintong palen mi ta daytoy lang Apo ti source kintulbet o Diyos iti paggapuan iti proteksyon babaen iti dara ni Kristo Apo alawin o Diyos agyaman kami kadagitoy nga mensahe sapay kuma Apo nga daytoy nga mensahe o Diyos ke agbalin manin nga pigsami saan lang kadaytoy umay nga aldaw sumanganad nga aldaw no diked di pigsa Apo agpapan kadagiti sumaruno nga aldaw sumaruno nga bulbulan aging ga kumapay nga pigsa Apo Diyos nga sumaruno pay Apo nga alaldaw. Lord, agyaman kami, kat agsisina kami, o Diyos, ket irikep ko Apo, dahito nga panagtitipon mi, babaen o Diyos, iti panagitaw dawat ko, iti tunggal may sa kanyami, Apo nga sika kuma Apo, iti talgod mi, sika Apo iti aywan mi, kin sika Apo iti kinanama mi. Apo, agyaman kami ket dagito iti dawat mi ipagpakaasi, ket isuglim iti pamadayaw, ken panagyaman ken ka, o Diyos, takukam dagitoy, may kapo iti naga ni Jesus. Kung natay kakabsat, iti Amen. God bless us. Kadagiti so amin nakabsat.